амру-нагью гьаби. Гьеб ккола муъминзабазул тӀабигӀат. Гьеле гьеб жо чӀа ракӀалда, гьеб жо ккола муъминзабазул тӀабигӀат. Жакъа бокьарав чиясе диеги лъиего бигьаяб буго, щиб жо бихьананиги, дица дирго жаваб кьелин абун чӀезе. Чанги-чанги гьединал чагӀи чӀвазеги чӀола, гъодинал чагӀазда абула гӀурусаз гъа, они долго живут-илан абун. Гъодин руцӀцӀухӀун чӀвей гьеб, амма муъминзабазул тӀабигӀат гуроха. Гьеб буго мунафикъзабазул тӀабигӀат. Бицун буго хӀадисалда, цо пуланав чи вачӀана аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккада вугеб заманалъ. Мунищила дов авараг абун дагӀба балев чи, цӀехана гъос аварагасда. Аварагас абуна, ун, жив вугин гьев. Гъос цӀехолеб буго, гьедин батанани, «فأي الأعمال أحب إلى الله», Аллагьасе бищун бокьулеб гӀамал щибин кколеб абун. Аварагас абулеб буго, «الإيمان بالله», тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасда иман лъей. Гьеб бугила бищун Аллагьасе бокьулеб гӀамал. Хадуб щибин цӀехараб мехалъ абулеб буго гъос, «صلة الرحم», гӀагарлъи хурхинаби бугила хадуб хирияб гӀамал диналда жаниб. Ва лъабабилеб щиб цӀехараб мехалъ аварагас абулеб буго гъосда, «الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر». ЛъикӀалдалъун амру гьабиги, лъикӀаб жоялде инсан ахӀи. Гьединго мункараб, гьукъараб жоялдасан инсан нахъчӀвайги, гьеб бугила хадусеб хирияб гӀамал. Гъодинго цӀехараб мехалъ, я Бичасул Расул, абулеб буго гьанжеха гъос. Аллагьасе бищун рихараб гӀамал щибила? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасдехун щирк гьаби бугила Аллагьасе бищунго рихараб жо. Хадуб щиб цӀехараб мехалъ, гӀагарлъи къотӀизаби бугила. ГӀагарлъигун барщи, гӀагарлъи къотӀулеб гӀамалалда хьвади. Хадуб щиб цӀехараб мехалъ, бищун Аллагьасде рихараб гӀамал, «ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر», амруги нагьюги гьабунгутӀи бугила Аллагьасе бищун рихараб жо. Нахъеги абулеб бугоха. ГӀемерал чагӀи рукӀунел руго, дида лъаларо гъозул гъоб сихӀирлъийищ гъолда абулеб, гӀакълуни гъоб точно гуроха. Гьаздаги хӀал рекъезабун, гьаздаги хӀал рекъезабун, кӀиязего гьав лъикӀав кколев. Гъосда гъоб лъикӀабин кколеб батила, хӀакъикъаталда гъоб буго мунафикъасул гӀамал. Гьеб буго аварагас хӀадисалда, гьабсагӀат нилъеца бицараб хӀадисалда рекъон, Аллагьасда рихараб гӀамалазул лъабабилеб бакӀалда бугеб жо. Нилъеца гӀемер абулеб жо бихьинчилин абураб рагӀиха. Бихьинчиясда рекъола бихьинчи гӀадин вукӀине. Цинги гьаздаги берцин вихьизе, дуздаги берцин вихьине хӀалтӀун, тӀоцебесеб иргаялда гъоб жо гъосе жиндиего квеш буго. Дида гӀемер халлъана гъов, жидецаго инжит гьавула гъов.